Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay na uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at tunet at taga-Kawayan City, probinsya ti Isabela. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Kapitan Jojo, Kagawad Lateng kan Brian, from Owel Valiente ti Kawayan. Happy birthday kanila kay ko Ricardo Bautista ti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Shout out kada Luna Belio, Maria Aida Yaon, Maganay Lolita, kan Jasmine Rivera. Rufa Chavez, Darrell kan Jenny Ann Esguera, from Rubilin, Galisa. Happy birthday Jerlyn Joyce Manangan, from Nanay Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Belated happy birthday Apong Carmelita Rico ti Mayantok, Tarlac, from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Shout out kada Auntie Maribeth Soriano, Marivic Kalika, J. Rica Galvan, ken kay Ria J. Galvan ti San Cornelio, Caban, La Union, from Mika Manungdo. Rumbawa ang Batali family, natatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel, from Melanie Rumbawa. Shout out kada Lucy Rivera Porzio, Glory Salonga, Shane Saingan, Erwin Cacho ken Nati Agustin. Happy birthday Mark Barit ti Aringay, La Union. Makablaawan pa ti Barit family, Ballesteros family, Sunga family, kastamat ni Leona Oribilio from lovely Sunga. Happy birthday Lucy Miracle Atanasio from Mami April. Shout out
out kadagiti batang Reyna Mercedes, isuda Owel Valiente, kagawad Jojo Valiente, Auntie Inga Acob, ken Latriel Valiente from Roque, Galiza. Magnos ken Yashika, kastamot dagiti kakabagyak di Tapurok 2, Parudon Sur, Apari, Cagayan, from MJ Antolin. Advance happy birthday kagawad Felix Fernandez Limon, ti San Juan, Isabela. Makablaawan pa ti Matusalem family ti Barokbok, Isabela, from Nelia Limon. Hildo Sugitan, May, Sheila, Leslie, Audrey, Faith, Gwyneth ti Quezon, Isabela, from Juliet Sugitan ti Kuwait. Eteng family ti Mindanao, amin at taga Kabakan, Cotabato, Baltasar ken kastamat ni Jack Vida ti Bislig City, Surigao del Norte. Corpus family ti Rizal, Santiago City, Isabela, manang ko dita Hong Kong ken UAE. Ken dagiti sigud akakaduak dita Jessica Construction ti Quezon City, from Roland Corpus ti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Shout out kada John Rick Princess Athena, Prince Kian de la Cruz, Villanueva, Acosta, Matusalem ken de la Cruz family. Antik dito'y Dubai, kan lakay ko ani Ian de la Cruz, from Jenilyn Matusalem ti Dubai, UAE. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Tonet. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan at Tonet, Manang. May saakmat kadagiti ribu-ribu anayat amang tartarabay iti daytoy a drama. Taga Isabela akmanang, ijay kawayan. Adamot padas ko akayat ko apay kanbiag, tanam na maag ang makaibati daytoy iti adal kadagiti dumdumngeg. Nang runa kadagiti padak ati asawa da, ket adda iti sabali a pagilian amang mangged. Tapno may paaidalaang ti kasapulan ti pamilyada dito'y Pilipinas. Dua dagiti anak mi kanila kay ko, amay sa nga OFW. Sapay ko ma, tamapili mat amaidrama ti padas ko, tatalaga nga idi paylaeng, arapaap kon amaidrama daytoy, dito'y programa yo. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kumusta ti check up ni Nanang, bakit? Nagdanaga kita inyawag mo nga ipan mo ipa-check up. Nakarkaro pa'y kanyak Nakitak na binakas na sa bali ti nga na itay. Sapa itay ayabak amangan kat ko na maulaw ka no. Isong impa-check up ko na Kat anyati ko na di doktor na nga Imato ka no ti presyon na. Iso asino katan di doktor na di intad na maintenance ni Nanang. Kan adapay inayon na sa bali nga agas. Gimatang ka kuman na, Tonet. Wen, nakagatang akon. Masapon namin nga agtumar adagos itay. Kan ingatangak moton iti prutas. Tanapintas dayjay para kan kuana. Agyaman ak, Tonet, Naimbaglaan ang tanda ka. Kaasimot ni Nanang no mabaybayan. Apay ko maabaybay aknay. Di kagdanag, takanayon mo't abambantayak ni Nanang. Pasensya ka na. Siguradong awan man nabati ni tinyawat ko kon kaswildo. Alangan mo't asaan ta agastusan ni Nanang. Diyak mo't kayat nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Sana bale, tanag pa overtime di boss me. Ag-overtime ak tapno manayunan ti i-entrega kan kaswildo. Kita amat basit aboni. Amahan no si kamot ti agsakit no abusom ti bagim iti trabahom. Saan? Amo ka marigatan ka nagibad budget. Sakit mainayon pa iti kanayon na panagpaagas ni Nanang ko. Ganda iti maintenance na. Okay laang. Makalungaw tayong tumatlaang, Bonnie. Tinapatag, awan dakas ang mapasamak iti uray asino kada tayo. Nanang,
kumusta tirik nayo? Ay nasaya at matan anak ko. Sana kas itaya kala at matan na ulaw Anya ngamin ayatar aramidin nyo. Saan kayo kanumot ngamin ang makatal na ko na nito net? Nakarkaro ako mapsuta na wanar aramidak anak ko. Kan ba isa, saan mo't anadagsan at trabaho di mapanagkara, hindi ta parangan. Saan niyag paiso? Nung nagdaga ang itati panahon nanang. May gaan nyo ngamin dagita. Ang tugtugaw kayo lahat ng dita balkonahe nung masikuran kayo dito o nagtibalay. Ikaasimot gamin di asawam arikos dito balay. Trabaho nanti abi na trabaho. At dapay dagiti ubing parubuatan na mapanag-eskwela. Kabagilan na day tananang. Narigrigat na dadaka sa mapasamak kada kayo. Manipod ita, tungpalin nyo amin ni ibaga kada kayo nito netwine. Nalawon anak ko. Di nakpakadanagan. Hindi ka pala maturog. Mapuyatan kan Dapay trabaho minton bigat. Adang aming pampanunutok to net. Anya dayta. Anya ayat timang burburi-buri ti panunot mo. Pampanunutok namin niya awan ti mapasama ka ti biyag tayo. No, kasto lang ti klase ti trabaho. Adapay ni nanang anas ka na taripatuan tayo. Saan kumamot nga itulok ti Diyos ng kasanon no adan mapasamak kang kuana. Pangalaan tayo nga itigastusan tayo. Sa bagay, gusto ka lakay. Ang apay ay aday tati pampanunutom. Tonet, naskan nga sa ganaan na kita abanag. Isa mapampanunot kong taga-apply lang iti trabaho di balasiw tao. Aga-broad ka? Sigurado ka? Uwan Tonet, tapno makalungaw tayo matbasit Ada di agency ng ibagbaga di katrabaho ka mabali na pag-applyan. Kat sika day tati amom anasayaat. Desidido akon. Mapanak iti agency ng ibagbaga kanyak ti katrabahwak. Agaplayak langan iti trabaho iti balasiw tao. Kumusta ti papanmo iti agency, Bonnie? Swerte ka talaga Tonet. Talaga nga ato ti kasapulan na nga trabaho iti balasiw tao. Nang runa iti factory iti Taiwan. Ijayin ti nag-applyak tapno makapanak ka dagos. Ay, sapay ko mga rodla kay tamapagasatan ka. Taday tamot ti arapaap mo. Para iti pamilyata Tonet. Kan para mutan ka ni nanang ko. Kayat ko, di saan kayon to mutan na makamkamtod. Nang runa iti panagadal dagiti anak ta. Kasta mutan dagiti kasapulan ni nanang. Basta aganad kay ti papanam Amok nagagat ka. Isa asigurado ang magustuhan dati trabaho iti factory. No bilang mapagasatan ka maala ijay. Dakkel tinamnama ka maala ijay Tonet. Ado kami ang nag-apply para iti factory worker ijay Taiwan. Ngam dakkel tinamnama. Kanayon positibo ni Bonnie nga asawa, iti anyaman akayat na agunudan man ang Emmy. Kas kumalaangan iti panag-apply na nga agabroad. Iti ababa sa Rita, nakapangarod ni Bonnie nga asawak ijay Taiwan, tapno agpaay a factory worker ijay. Kas taunay tiragsak mi ka ni katugangak manang. Nabati nga rod kanyak, dagiti doa nga anak mi, nagis eskwela,
ken ti masakit a katugangak. Inyunay-unay ti asawa, ajak kano baybayan ti inana, ta ipawit na met ti amin a kasapulan na. Tinungpal ko nga rod ti pagrebengak kas asawa a naibati diti Pilipinas manang. Adu dagiti naragsakan iti panagabrod ti asawa. Ngem, adulat tamet dagiti saan manang Emmy. Gayam day ta Uncle Isko. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Aywan tapasarak man ni kasinsin iseng. Kumusta nga ni nanang yaw? Medyo mayat matan Uncle. Nakarecoveran iti panagsakit na iti napalabas. Nasaya at nga rod no kasta. Aywan gayam tonight. Na magkumutanapan ka nun ni Bunay jay balasiw tao. Kasi ti Diyos, Uncle. Nakapanmutan iti napan alawas. Anya pagilyan nga iti napan na nagtrabahuan. Ijay Taiwan, Uncle. Factory worker. Kastaya. Nasaya at mata. Ang umlay, ang mga nagbaliw kamot na kaskadagiti dado mga asawa dagiti nakabraw. Ha? Nakalipat na namin pinsan. Dagiti dado ay sao sa bali pa din tinasumok na nga ramidan. Saan ta mapasamak na ita, Uncle? Amok nga ilalaan ti pagbanbanugan ti asawak. Nang runa pa itan. Taaddan iji sa bali a pagilian. Nasaya at nga rod ano kasta. Nakman pa'y kumustaan ni nanang yaw. Nakman kay's istorya. Sige lang, Uncle. Ingkailatan iti ayan ni nanang. Kan nga ay kasinsan. Kaasi ti Diyos, sa anak mo ten akas iti sigod, akanayon ang maulaw, kan gumato ti presyon na. Ay, di ka nasaya at no kasta. Ay naan nadam ti bagim kasinsan tapno, mayranod ka pa'y mutay ti pagbambanugan ni Bunay jay abroad. Naimbag nga rod ta, naka-abroad mo ten kasinsan. Ngarod agam nay, bantayam jay manog ang mau. Ha? Narikatan, amumot siguro dagiti madamdamag ka dagiti daduma nagabrod ti asawa na. Amo ka nasingpot ni Buni a kaanakak. Iso saan ang masulisog day jay. Hangam, di tayo mo ti manugang mo, no anya ti pudno akababalin na. Nasingpot ni Tonet, kasinsen. Nakaan-anos pa'y amang tartaripato kanyak. Well, nadaak ditan, ng paliiwom lataa. Narigatan kasinsen. Sapay at dalangana. Dagiti kay kayat dagiti mananggundaway nga alilaway. Ada puntom kasinsen. Anong sa bagay, saan anasum arumrumwar ni Tonet? Kay kayat na ti agtalinaad dito'y balay. Ay nakasinsen, di ka kadiag kamkampantay. Basta bantayam ti amin agaraw na. Kumusta? Alay,
ta mo lang agkita tan. Uy, si kamat gayam, Georgia. Naimbag man ta na granata. Ngaro daan. Di ka mga minus sumursurot ka na kami tong kalawisin da ka. Amo matan ti mudra akas kanyak. Ado ti as-asikaswan na. Naimbag kan ka ata awan responsibilidad mo. Talaga, sisi. Ay, bueno, may kamatagpasyar ay di salon ko. Tani, kasla na baybay ang matanday tabagim, oh? Ay, apo. O may kamatagpapintas, ah? Asino ko matipapintasa kat awan mo't dito'y nilakay ko. Apay, ayan na ayan. Napan nagtrabaho iji abroad. Kasta ka di? Oh, di may mayat mananak ka na yun na napintas ka. Agasong nga itatagaya mo na di abroad nila kay mo. Di atan kastusan para itibagim. Pamper yourself, sisi. Agpa-beauty ka, ah? Ala, bayam ta pasyaran kan tumaminsan. Oh, urayon ka, ah. Ibaga ka dagiti tropa. Mabalin ka na sumurot ka na kami. Agaliwaksay ka ba't sagpaminsan? Kit isurot na kanto iti ayuyan mi. Tap nag-enjoy ka mat, sisi. Hello, Bonnie. Hello, Tonet. Kumusta kayo ngay? Naimbag ta nakaawag ka manan. Nasayaat kami mat ditoy. Ni Nanang ngay, kumusta? Saan ka din na dimikar ti sakit na? Saanan? Di mo pagdanagan ni Nanang. Uri dagiti ubing, okay damat. Si Kangay, kumusta ti trabaho di ta? Narigad. Naskan nga anusan para iti masakbayan ti pamilya tayo. Ay, wan gayam lakay. Agpakada ako ma. Aw-awisan dak namin dagiti sigod agagayam ko nga agaliwak say mat sagpaminsan. Kunak nga agpakada akpay mat kan ka O di sumurot ka mat kadakwada sa paminsan Masapol mat nga agaliwak say ka, Tonet. Amo ka narigad ti obra medinal daw. Sakit may naayong pay ni Nanang ko nga sa sikaswam. Agpayso? Palubusan nak? Ulin ko naklang din. Mapan ka, tapnong makarelax ka mo Agyaman nagnarod lakay. Basta, agan nagkakanayon dita, Nalaos ti ragsak ko iti daydi agundaway, tadinak pinaay ti asawak, idi nagpakada ken kwa naman ng Emmy. Nabayag nga minen ajak nakakuyog dagiti gagayam ko. Tinaminsan nga isusurot ko kadakwada, nasunutan pay, aging ga ati sagpaminsan, nagbalinan amasansan. Napadas ko ti simurot kadakwada iti bar, aging ga iti simurotak kadakwada iti pagsusugalan. Gaputa na swerte ak iti damo nga isusurot ko kadakwada iti sugalan, jak napupuutan, anaigumonak matan iti dayjay abisyo. Sa anak amakatal na, no sa anak amapan agsugal manang. Ti ipatpatulod ti asawak, ti kanayon ko nga ururayan, tapno addalaeng maaramat ko. Mas daaw pa yan ti katugangak, no apay amasansan amarabyanak nga agawid, tunggal rumwar kami kadagiti gagayam ko. Dimmakkel ti maipapaabak ko iti sugalan manang. Agingga iti nakapanunutak pa yan, iti saan ang maiparbang, tapno masustinir ko laeng, tinasumok ko abisyo.
Hello, Lakay. Ay, pasensya kan taing mawagak. Adda ngamin emergency ditoy. Apay, anya tinapasamak dita. Ni Nanang, interay ko dito ospital. Kalaat ngamin anatumba, itay nalpas kami anangan. Indiretso da iti ICU, tamarigatan nga agangas. Anya? Diyos ko, anya di... Di ka madanagan. Okay, hindi ka sasaad na. Masapula ang naagtali na agpay diti ospital iti sumagmamanong aldaw. Tapno maobserbaran da. Ngam awanan ti rumbang apagdanagam. Sapay nagato di trabaho mi. Sana ka basta makaawit to, net. Ay, saanan? Siya kung ti makaamo ka ni Nanang. Mangipatulod ka laangan iti kwarta nga usaran mi diti ospital. Sigurado adakkel ti mabusbos. Tadakat nga rod iti ICU. O sige, aki patulod ka dagos. Nabilang kurang ti patulod ko, iawag mo dagos kanyak. Sikat di makaamo ko ni Nanang. Wen Lakay, di ka agdanag. Sige tayo nagpakitaan ni Nanang. Sige nga rod, agi rin medyo kiti ipatulod ko itamot laan. Awagan naktumanan to, net. Tapno ang muknon niya ti kasasaad ni Nanang. Wen Lakay. Sige, bye. Aday ta. Agi patulod ka no itamot laan. Addan kwarta nga aramatag amapan iti sugalan. Mabayadak mat sigurong dagiti dadduma na utang ko. Kat makasubuta kon kadagiti abak ko iti sugal. Nanang, ada pa panak na importante. Nakaluto ako niti kaninyo kadagiti apo ko yo. Apay, mabayag ka kadi iti papadam, anak ko. Uwan Nanang, sigurado ang marabianak. Ay, agandad ka garod Masan-san ba't gaminan ti irorwar mo? Amagan no makasalaw ka iti managdakdakas, no kanayon amarabian ka nga gawid. Sana bale, paitultulod nak madya may sa agayam ko Nanang. Adalugan na dayjay. Ay, kastaya. Ayun gayam, imawag ka din ni Boney. Kumusta ka numatan iti ayan na? Kalkalpas may nagsarita Nanang. Nasaya at mati kasasaad na ijay. Awan ka no ti rumbang apagdanagan tayo. Agkid-kid daw nga rod iti pasensya, taman mano ang makaawag. Makumikom ka no iti trabaho da. Ay, kaano-kano ngay nga agbakasyon. Ado kano pa iti trabaho da Nanang. Ngaminton makawaya, amang no makaawid ton. Ay, ikumusta anak to lang aruda no umawag manan anak ko. Ibagam nga aganad mo't iti ayan na. Wen Nanang, makadanon. Alang arud, mapana kong tagurura yung jikadwak. Makaamu kayon kadagiti ubing. Makan kayon ton Nanang. Ay, huwag, balasang ko. Ni Bonnie tumawawag. Diyak mabalin asong batan. Ang mga numadlaw na no sa dino ti ayan ko. Aday ta, awanan. Bayak pay laang. Ti amuna kat adda kami pay lang iti ospital. Taimbagak na inton bigat pay ang makaruwar ni Nana. Ay, saan ka nakasubot a pulos. Kan nakautangak manan kadagiti gagayem ko. Tanaibos ti impatulod ni Bonnie a kwarta kanyak. Anya mo tan. Anya nga tamanan a pamuspusan ti aramida. Tapno agkakwarta akmanan.
Unya anak ko, si kakadingag paisaw. Siyak nga rod, nanang. Apay ada kayo ti nangilo ka titiri daw. Apay nakariin kayo pa lang kat rabiin. Ay, jak pa'y karod ang tuglap. Nalaw mo nagkan, anak ko. Apay nga agpuy-puyat kayo kat nabiit pa na ospital kayo. Makapadakas kada kayo dayta. Anya ti ko naman anak ko. Na ospitalak. Wala nang. Di mat na-ICU kayo pa'y? Kasa tinyawag kanyak nito net, hindi na ospital kayo. Nay, sa anak mo ta na ospital anak ko. Ha? Awan ti napasamak kanyak. Kat no adda aklaang dito'y balay. Anya? Apay nga rin baga kanyak nito net, na ospital kayo. Sa dinatayan na? Ay, rimwar manan anak ko. Itay pa'y bigat. Ha? Adda ka no napatagapapanan na. Kat aging gaita, saan pa'y asimbangpot? Anya? Tiyawanan ba na babae? Inaramat na kayo pa'y itikinasalawasang na? Ayan dagiti anak may nanang. Nakaturog dan anak ko. Napakan kumutidan. Sa dino nga ta tinapnapan ng dadya babae. Nanang, nabayag ka din nga aramidan na ti kastoy. Wen, anak ko. Kunak ano among ta isumot ti ibang pagana. Palpalubusam ka no matasumurot ka dagiti gagayim na. Jak ilibak day tananang. Palpalubusak. Angam jak amo amasansan gaya man nakastoy tar aramidan na. Kat tinasakit. Inaramat na kayo pa'y. Tapno makadawat lang ang kanyak itidak kalagatad. Nga isok ano taramatan niyo iya ospital? Ay, anak ko. Isumot lagay makastalauna yung ti panaggagar kong agawid. Tandagay madoktalak. Agalwad kanyak na siya babae. Ay na, saan mo adangdangran anak ko? Among nga umuna no papapanan na. Kanoan niya ti pangararamatan na iti kwarta. Diyak mo na niya ti maaramid ko apama na makitak nanang. Oray ka sumangpot di awanan bain. Naggapuam. Ha? Bonnie? Ada ka? Bonnie? Hindi nakarakupan. Awid ka di pa'y dahito iti may sangay na. Naggapuam. Kwa, Bonnie? Apay nagulbod ka kanyak. Dinardaras ko tinagawid ta kaya't ka makita ti sasaadan ti enak. Tako nam ana ICU. Ngam gayam, pasig na inuulbod dagiti imbagam kanyak. Pakawanan nak, Bonnie. Kadwam ti lalaki, miso aparbangon na nasimangpot ka. Iso tinangar aramatam iti kwarta nga impatpatulod ko. Ako nam nga aramatan niyo iti ospital. Awan lalaki, Bonnie. Iti uray ka anuman. Saan ka ginulipan? Sa dinungar ti nagapam. Kanapay nga aramidam ti kastoy to net. Kakaasi ak nagtrabaho iti balasiw tao. Tapno maipaay ko lang ti amin nakasapulan niyo ditoy. Tila ang kidkid dawak. Asikaswam dagiti anak ta. Kastamot ni nanang. Ayan ti konsensyam to net. Pakawanan na ka. Aklo na ka nagulbudakan ka. Naramit ko ti kasjay. Naputa na igumo na kiti sugal. Ano tinaipaabak mo? Kan nakautang ang kadagiti gagayim ko. Anya? Apay nasumok mo ti agsugal. Sorry, sana na maulit. Nabayagan na kayat ko ngayon dyan. Lumawan pa nga laki ti pagbayad ko kadagiti nakautangag. Sana kigasang-gas at takmanan. Barang makasubutak. Babaan iti kwarta ngayong patulod mo. Pagawanan na ko ni.
Jak amo na niya ti sawak to net. Jak impagarup ama aramid mo ti kastoy. Jak pulos impagarup. Nanang, apay nga awan mo to ni Bonnie. Aring na nairida paklaang, ngam awan mo tan. Sa dino tinapanan na. Dapan ka no nagpalambis, iti ayan ti katrabahuan na akadwa na nagbalik bayan. Nanang, pakawanan dak. Ay, amo kadak kalabasol tinaramidak kada kayo kaniboni. Pagbababawyak ti amin, nanang. Pangaasiyo tatulungan dak, tapno mapakawanak pa iti asawak. Bay ampay laeng, tapno makapanunot. Narigat asabatan ti pudot ti ulo na. Amo ka makapagsarita kayon tumatlaeng itinasayaan. Sapay ko mata mapakawanak pa ni Bonnie, nanang. Ikari ka dyan ulitin pa'y tinaramid ko. Patpat nga ko na iti asawak, nanang. Tunet, balasang ko. Katuray ka na kayo. Ang kidawak iti pamakawan. Inaramat kayo. Tapno mapatgan lang ang tikidawag ka ni Bonnie nga asawak. Pakawanan da ko ma. Nalaos ti pa nagbabawik. Alah, bay am anak ko. Taintun agsubli dito'y. Kasaritak to itinalapat. Amok, asaan ka akasta klase a babae. Amok ang mapakawadakan tumatlaang ti asawam. Kat maurnos tumatlaang ti amin kada kayo. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagsublimat laang ijebalay ti asawak manang Emmy. Kas iti ingkarikanyak ni nanang, kinasarita na ti anak na, sana kaminto pinagsangong adwa. Kaslaak marunrunaw nga asin iti daydi agundaway. Awan apulos ti turod ko ang makipinnereng iti asawak, gapu iti biddot ang naaramid ko. Gapu iti panagkarik kan panagsapatak, napakawanak ti asawak. Ngam agingga iti nagsubli iti abroad, nariknak tinatamnay apan nakilangan na kanyak. Manipod nagsubli iti balasiw taaw ni Bonnie, diakon sinardayan ti kanayon nga umawag kan kwa na manang, tapno maipariknak tinalaos apan nagbabawik iti inaramid ko. Naunday apanawan akasta ti inaramid ko, ket jak pulos nakarik na iti bannog, taamok asyak ti ayan ti biddot. Kat babaan iti kaasi ti Diyos, iti simmaruno a panagbakasyon na, nagsublimat laeng iti sigod ti asawak. Mariknak a napakawan nakon, kan amok na ipatpatagnak pay laeng. Imbilang ko akapatgan a parabor kanyak ti namarswa, ti panagsubli ti urnos mi nga agasawa manang. Kat inan nadakday ta, tapno saanan amagamaran pay iti uray anya akita ti biddot. Ingka gumaakmet tinagaramid iti wagas, tapno matulungak ti asawak. Kan tapno addan pakakumkumikumak, kat jakon maawis pay iti anyaman akita ti bisyo.
Ininot anabayadak dagiti na utang ko kadagiti gagayem ko, tapno awanan ti rason amasansan amakisin narakak kadakwada. Kat maidyakon amaming pinsan ti bisyo, anaminsan anakaigumunak, adanda ni isupayan ti nakadadaelan ti pamilyak. Sapay kuma ta nakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Tunet. Tunet, pagayam ko. Nagasat ka, tanaadaan ka iti asawa ken katugangan aman nakaawat, ken managpakawan akas kadakwada. No sabali laang tinagbalin a katugangam, amangan no isupay a mismo ti mangibaga iti anak na nga isinanakan. Ngam di na inaramid, iti laksid nga iso ti impampambar mo, tapno patuludan na kalaang iti kwarta ti asawam. Pasensyakan pagayam ko, ngam talaga analabers ti inaramid mo. Agasem, takurang nalaipambar mo apim mo sayan ti katugangam, tapno patuludan na kalaang iti kwarta ti asawam, anak kakaasi nga agsaksakripisyo iti adayo a lugar. Siyak a mismo pagayam ko, nagkintayagak iti inaramid mo. Tilaangan pagsayaatan na, nasapa na sukalan ti kasdya nga inaramid mo, kat nailintag mo mat tinasapa, babaan iti tulong ti mismo akatugangam, nga arig na inruruman mo. Agyaman ka kankwana, kan ipatag mo iti husto, taman manon ti masarakam akas kankwana, kan asawa akas kaniboni. Sapay kuma, tagbalin eleksyon kan ka tinapasamak iti pamilyayo, tapno ipamaysamlaangan ti imatang mo iti pamilyam, kan iti katugangam. Ipakitam ti respeto kan panagayat mo iti katugangam, aging nga addapay abiyag. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunas, ito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panlubog. Liday kan ragsa, isudan ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Apay, akas to'y tibiyag. Agrurutap, ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay.
Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Romel at taga Baguio City. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Dofredo Cortel Peralta kan Campilla family, ti Barangay Taleb, Nagbukal, Ilocos Sur, from Sunny Dofredo Cortel. Reynaldo Jose ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan, from Josephine Jose. Tejano family ti Bukid, Apari, Cagayan, especially ni Tatang Jessica and Inang Roslyn from Jen Tejano ti Taiwan. Oliver, Ivy, Mariel, Rochelle kan J.R. Gutierrez from Ivy Gutierrez. Inang Rosario Bersabal, Clarita kan Nelson Pahe, Shine kan Ian Reyes, Clarinel kan Makmak Pahe, Kabansag, Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela, from Benny Rose Paul Laya ti Barcelona, Spain. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Wilma Baroga, Judy Chavez, Jasmine Rivera, Rebecca Dulay, Joan Laseste kan Mr. Arthur. Bolosan kan led the family ti Balawan La Union from William Bolosan. Inang Edith Boncag, advance happy birthday kan ka from Evelyn Malsi Bautista ti Roma, Italy. Abungan kan Infante family ti Vista Alegre, Bayumbong, Nueva Vizcaya from Christine Abungan ti Hong Kong. Amin nga agtrab-trabaho di ta simbaan ti sinait ng runa ni Mariano Ilmeng Jr. kan dagiti naganak ko di ta Dada Norte Sinait from Irene Makugay. Pamilyak di ta Barangay Baraka, Bangar La Union kan di ta Pasaleng Pagudpud, Ilocos Norte ti Ortega kan Pansyan family from Lucy Rivera, Porcio. Pox de la Cruz, ang Juan Cabanela ti Lubing, San Juan, La Union from Eson, Jerome. Makablaawan pa ti Nesperos family ti Bangar, La Union, Cristobal family ti Madrid, Spain, Afalia family ti Milan, Italy, Kansagon family ti Green Park Village, Pasig from Beng, Sagon. Ate Nicole kan Feby di Tabalasio, Taaw, The Hazel, Carol, Bonso Vix, Master Rexor, kan amin at taga Kilayon from Broken Angel. Mamang Merly kan Papang Boy Paras, Jeya Camille ti Kayasan, Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Family G. J. Tens Bake Shop ti Alakapan from Janelle Takal. Asuncion family ti Margaay, Narbacan, Ilocos Sur. De la Yola family ti San Jose, Nueva Ecija from Loreto Asuncion ti Margaay, Narbacan, Ilocos Sur.
Reyes kan San Jose family kan Lumpia Rapper Boys ti Vigan City from Topher ti Pilar Abra. Makablaawan pa ti Tropang Pandesal, isuda Jojo, Latang Valiente, Brian Galgalan from Owel Valiente ti Reyna Mercedes. Mangawang kan Quinones Clan ti La Union, Pangasinan, Benguet, Ilocos, Kalinga, Isabela, Aurora, Nueva Ecija, Palawan, kan Tarlac Provinces from Francis Mangawang Quinones. Bingaro, Susan, Joy, Kastamat Dazeni, Rose, Teresa Salem, Lady Bird from Juliet Sugitan, ti Kuwait. Happy birthday, Chiki Bagangaw Dagdagen from Bani G. Guita, ti Hong Kong. Ramil J. Marinduque and family, Padilla kan Alindayo family, ti Bagong Sikat, Purok 7. Uncle Cinti ti Paracelis kan Antik, iti Hong Kong, from R.D. Padilla. Alamo Maliaga, Bueno kan Banyel family, from Kuse Maliaga Alamo, ti Kaagaman, Apari West, Apari, Cagayan Valley. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Romel. Dear Manang Emmy, naimbag na oras yu amin nga awan labas. Kastamatan dagiti padak ana ayat amang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na plangan manang itinagan a Romel, taga Bagyo ak manang. Pamilyado, kan addaan dua nga anak. Agpada kami kani Sonya nga asawak amang opisina, ket ti katugangak a babae ti mabatbati a mga asikaso kadagiti anak mi. Mayat ti trabaho mi manang, iso ang makunak a medyo nasaliwan-wan met ti adda pa nagbiag mi. Sapay kumata mapili met a maidrama ti pakasaritaak, taamok a makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak man nga ron, ti agsalaysay. Naimbag tanadagas mong dagiti ubing iti pagadalan, Romel. Wan nanang, adapay nga minison nga di opisina da, tada ka no pa meeting da. Inaktulatan sukunan inton madamdama. Ay, kasta ka de. Umuranto nga rodon apakanak dagiti ubing. Makikidan ka inton nanang. Kauray maudi kami inton kinison niya. Tama nga no mabayagan pa iti meeting da. Alang arod anak ko, tapno adda kagidan dagiti ubing amangan. Wan nanang, alang arot tagi na nakpay. Pangorurayak iti awag ni Sonya, numapan kon sukunan. Kumusta ti meeting yo? Okay, Matt. Si Mangpat ngamin dyan may sa Big Boss ang naggapo ijay Dubai. Dubai? Wan, di mat nagipatakdar da iti branch ti kumpanya may ijay. Successful ka no. Nagsayatan nga Talagang ag-expand ti kumpanya yo Wan nga rod, kat dumtang to kano ti aldaw, nga amangan no agala da kano ti mapan ijay nga aggapo dito ayan mi. Uy, naggasatan nga iti may destino ijay. Mayat ka no ijay Dubai kat. Kan adon ti Pilipino ijay. Day tangarod ti bagbagada. Swerte at talaga ti mapili. Ngam, depende ka no day ta iti performance, iti trabaho. Kasta talaga Kitaan daan na imbag, no asina dagiti rumbang may panijay. Sut-sut tilendak nga ro dagiti ka opisinaak. Amangan ka no may sa ka mapili. Hanggang kasanon nga nagpay sa amay sa ka mapili. Mapan ka di? Ay, nalakay, narigat ti mang namnama. Iso ajak lapang panunutan dayta. Iso apunasam dayta iti panunot mo. Ta imposible a mapasamak dayta. Adu ti ka opisinaak a mas qualified pay ngam siya.
Nanang, mapan kami agatang itaka dagiti kasapulan diti balay. Anya dagiti awan. Ay na, ado anak ko, nang ruda ti abasto dagiti ubeng. Sana bale dagiti para kadakwada. Ta isurot men tulangan ida no grocery kami. Dagiti kasapulan nyo ananang, nang runa dagiti para iti kusina. Nalangarod ta ilistak tulangan dagiti awan. Makabo kayon to, no anya dagiti maluto amasida iti makadomingo. Da kayon to ti agpanunot. Sige nanang. Aywan gayam, umay di aglabakan agplansya inton bigat. Kitaan yon ton dagiti mainayon iti badbado tayo, tapno mamin pinsan ang mailaba. Sige anak ko, syakton ti makaamo. Total ada akmat laang ditoy. Sige nga ron tayo nakagdigusan nanang. Agilista kayon, huston to norumor kami ka ni Romel. Sonya, bakit? Kita'y pekas lang nakaununag ti pampanunutan. Ada ka di parikot iti opisina yo? Awan matkit di. Pampanunutak lang di imbaga itay ti boss mi. Nag-emergency meeting kami ngamin itay bigat. May papanitan niya. Kan, apay nga iso ti pampanunutan. Kwamin. May saak ka no nga. Inrekomenda ti boss mi amay patulod iti Dubai. Ha? Kat kayat na amaamuan ti desisyon ko iti kabiitan a panawan. Anya? Sikat ti maysa napili amapan iti Dubai? Wan nga rod. Pampanunutak a napindas dahito nga oportunidad. Ngam, jakmat makapagdesisyon. Taamok pa'y ano anya ti makunam. Kasanon na dyak umanugot. No di ka palubusan. Akwa. Apay Sonya, kayat mo ti mapan? Kuma, no umanugot ka. Sayang amin dahito nga oportunidad. Sapay, mayat ti injaya da posisyon ko ijay. No ita, dyak pa'y makapagdesisyon. Masapol na pagsaritaan ta na imbag ti may papan iti da ita abanag. Ngamin, saan lang nga siyak ti masiknan? No di kat kang runaan dagiti anak ta. O sige, kidawa kiti management, nga ikanda kiti naan anay apanawan nga agpanunot, sakbay ama amuan dati desisyon ko. Kunak iti damo apaset ti surat ko manang Emmy, mayat ti biyag mi, tagpada kami kani bakit ko nga agtrab-trabaho. Okay matan ti matmat gadan mi para iti pamilya mi. Ngamdimtang ti may nga oportunidad para iti asawak, anarigat apagkadkadan. Ngam ti desisyon ko ti ururayan na, sakbay nga awatan na ti jaya dakan kwa amapan iti sabali apagilyan. Mayat matket di dayjay manang, ngam pampanunutat laang dagiti anak mi. Saan da na iruam nga awan ti inada iti danada. Sigurado ang maikawad ang tulakit di, no muna, tatilaang katugangak ti kadwada ang mabatbati iti balay. Iso nalaan tamanipod idi na ibaga ti asawak ti maipapan iti jaya dakan kwa kat sa anak pa'y anagdesisyon, saanan ang maununi ti asawak. Iso nga ingkaddan ko apag saritaan mi iti nalapat, ti maipapan iti dayta abanag.
Sonya, madlaw ko kat kanayon ni awan gaganay gayam na da ka diti balay. Ken saan ka matagtagari? Ha? Ay, saan mata? Di ka naglibak. Katamuklatan na payakas na tijar mo. Ay, talaga kada kayat mo ti mapanagtrabaho ijay Dubai? Asino kumangay ti Madi? Ngam na saan ka nga umanugot? Okay laan. Amom Sonya, maragsakan akmat na may saka katagiti napili. Kayat ko dayta, apay kat dinasan. Tilang pampanunutot katagiti ubing. May kawad alakit di, no ninanang mo lang tikad kadwada dito yung balay. Nangrunat ang damot trabaho. Saan da maikawa no adda ka dito'y balay, Romel? Kasano arot na mapasamak dayta kat adamot trabaho. Apay no, agresign kan iti trabaho. Ah, Tapno si katikadwa dagiti anak ta dito'y balay. anya? Diya ko nagtrabaho? Sikat nagtrabaho para iti pamilya tayo? Uwan, apay kat tinasaan. Dakkal ti masweldok ijay. Oray pagkadwaam ti sweldo ta adwa ita, dakdakkel nga amang ti masweldok ijay. Kabailak na ipaay ti pagkasapulan nyo ditoy. Sigurado ka? Kaya't mo asyak tagtagibalay? Tasikat agtrabaho? Kumaan o manugot ka, total, adamot ni nanang akad kadwayo. Saan nga minakabailan ni nanang dagiti anak ta, no isulaang ti mga sikaso kadakwada. Anya lang nga iti mako na dagiti tattao. No si kati umadayo, katsak tagtali na dito yung balay. Apay nga min ati ibagada ti pampanunutam. Awan bibiyang da basta agkinkin na awatan ta. Sonya, Panunutam ka di Romel. Para iti masakbayan dagiti anak ta ti panunutan ta. Basit laang da ito'y asakripisyo. ala nga rot. Umanugot ako na isa ti kayat mo. Katsapay ko ma, saan ta nagbidot iti daytoy a desisyon ta. Lukas ta, patuluyam ti ipapan mo iti sabali apagilian, anak ko. Wananang, sayang ti oportunidad. Manmanon adumtang ti kasti agundaway. Imanugot nga roda ni Romel. Wananang, agresign mo tan iti trabaho na. Tapno adakad kadwayo dito'y balay kadagiti ubing. Anya, ay, naimbag man tayo manugot. Kabalakmat nga si kaswan dagiti apukok. Nanang, bakit kayon? Saan ang mabalin nga doonay ti responsibilidad yo? Bayan nyo at tulungan na kayo ni Romel. Basta napagtungtungan nyo lakit di adasaya at tiba ipapan iti daita. Narigat no agbabawi kayon to iti udi na. Napagsaritaan min daytoy nanang, planchadon ti amin. Agresign ni Romel iti trabaho na, apaman ang makapanakon ijay Dubai. Mami? Panawan na kami dito'y, Mami. Mapanak ag trabaho ijay. San abalit adamat ni Daddy yo kan ni Lola yo dito'y akad kadwayo. Wanmat nga min anak ko. Ada kami ka ni Lola yo. Da kami ti mga sikaso kada kayong agkapsat. Ngam, kasanon numapan kag trabaho, Daddy? Di ni Lola lang ti sangputan mi dito'y nagapo kami dyan school? Saan, Jade? Ada ni Daddy yo dito'y. Saan ang nagtrabaho ni Daddy yo? Tapno adan kadwayo dito'y balay. Ha? Agpaiso, Daddy?
Wan anak, Isong agsingsingpot kayo kabayatan ti kaawan ko. Di yu suksukiran da daddy kan lola yo. Un, mami? Ni daddy ti mangsukon kada kami di school, mami. Wen, anak. Basta kanayon kanto nga umawag, mami, ah. Wen, kanayo nakto nga umawag. Promise ko dayta. umawawag ni Sonia. Hello, Sonia. Hello, kumusta kayo? Nasayat mat. Aday ti pagadalan dagitan nakta. Anya kay kar aramidan nyo ita. Kalkalpas milangain simpakan ni nanang dagiti grinoserik. Kastamot ang dagiti pinalingkik nga abas tumi dito'y balay. Ginatang mamatla ang dagiti imbaga dagiti ubing akayat da. Siyempre mat Agpaabak na mat aya. Basta amuda nga adan kwarta nga patulod mo, agilistada matan kadagiti kay adda nga pagatang. Nang runa dagiti balon day di pagadalan. Nasayat nga rin no kasta. Ni, di mo liplipatan dagiti kasapulan abayadan di tabalay. Wen, Sonia, nakalista amin ang ababayadan. Ipasyar mo tumot adagiti ubing, kastamot ni nanang. Ay na, di mo pala yung bagbaga, kinidawon dagiti anak mo dayta. Iso nga inton malpas kami ang makimisa inton Domingo. Agdiretso kami inton ijemol. Ije ka na kami tiketa pagpasyaran kan panganan. Kasta aya, maala nga rod, umawag kag tumanan. Ipagamto ka dagiti ubing nga umawag kag tumanan. Makamu ka ditan alakay. Agannad kayo akanayon. Kastamot kan ka, Sonia. Agannad ka akanayon dita. Manipod nagtrabaho ijay Dubai ni Sonia nga asawa, siya kun tinagtagibalay man ang Emmy. Taisukat nga rod ti kayat na, tapno maasikaso ana imbag dagiti anak mi. Pagyamanak matunay, taadda ni katugangak a babae akadwak. Iti banag ko, talagaan na ikawa akmanang, ta sa anak mat ana iruwam nga awan trabaho na, kan addalaeng iti balay. Aklunak manang, nagrigat, tasyak amin ti ag-budget iti ipatpatulod kada kami ti asawa. Kabayatan a dumakdakkel dagiti anak mi, dumakdakkel mo ti gastos, nang runa pay tananginakat nga ruden ti amin a magatang. Ngamdimteng ti kanito at talaga asaanan nga umanay ti ipatpatulod na nga allowance mi. Awan mat nga rod ti pangalaak, tanag-resign akmatan iti trabaho. Iso anam na maaklatan ti ipatpatulod ti asawak. Ngamjak ni namnama ti nagbalin a reaksyon na, iti na minsan a panagsarita mi manang. Hello, Sonia.
Pasensya ka na inawagan ka. Okay lang. Apay, ada ka di importante nga ibagam? Adda nga rod. Adda nga min masapol abayadan di pagadalan dagiti ubing. Kan sana na kompleto ang nagatang ti amin nakasapulan iti balay. Anya? Saan nga imanay di impatulod ko akwartayo? Apay nga, Romel. Nanginang amin na magatang dito bakit? Inyan anay ko lang dagiti budget iti kalabas. Ngam ita, talaga asaanan niya umdas. Awan mo't pangalaak at awan mo't trabaho. Sigod mat nga umanay, saan aya? Kasano nga min ayater aramidam apa nag-budget? Amang ano tila komporme mat agat-gatangan nyo dita. Panunutan nyo asaan ko apidpidutan ti kwarta nga ipatpatulod ko kada kayo. Pagrigrigatak matlaan. Pasensya kan Sonya. Sa anak mo't adumawat no da pagremedyoak. Ngam talaga nga min niya awan na pulos. Sige, ibagam naman o di ka sa pulam. Ngam inton sumarunong nga ipatulod ko ti allowance yo. Ilistam tuman, no anya dagiti naggasto samtap na amo. Anya? Kaya't masawan. Ilistak ultimo magatang para dito balay? Katwan tapno amok no umanay ti ititad ko wano saan. Apay, agdua-dua ka no pangip-ipanak iti kwarta? Anya ka mutan Sonya? Apay mutan nakastangay. Aramidak ta amin na kayat mo. Itap, pagdua-dua anak may panggap iti kwarta. May mayatan ti kasjay, tapno amuta nga agpadpada no papapanan ti ipatpatulod ko akwarta ken ka. Para mat amin dito balay kan para kadagiti ubing. Jak to pa'y mga alay tos usarag para iti bagik. Jak bus-bus-buson ti kwarta nga ipatpatulod mo itawan kas eskan na abanag Sonya. Nagadumot nga ibagbagam, Romel. Nagsimple laan mo ti bagbagakan ka. Ilistam laang dagiti gatangam, kunak. Sige daday tati kayat mo. Manipo dita. Ultimo asin agatangag, ilistak. Di kagdanag. Saan na masaysayang ti kwarta nga ipatpatulod mo kada kami? Apay, Romel, anya ti mapaspasabak kada kayo mag-asawa. Dangdanggag mo takaslag subsubang kayo itay iti telepono. Pagdua-duaan na kami ni Sonya nanang. Apay ka no asaan nga umanay di ipawpawit na akwarta kada tayo. Nay, itaman payakas ta. Apay, di na mo anang inaamin na magatgatang. Mainayon pa'y dagiti kasapulan dagiti ubeng iti pagadalan. Day tangarti pagsakitan tinakam ko nanang. Kasla kuskusitak mutan iti panang ipagarup na. Makit kita mo't no sa dino ti pangigasgastusak iti ipatpatulod na nanang. Ay katuan mat. Naa, nagloko mutan ni Sonya. Masyanak pa ikit din iti bagik. Gapot awan trabaho, kastoy mutan ti trato na kanyak. Jaklaim pagarup pa kastoy gayam ti pagbanagan ti panang palubos ko kankwa ng agabrod. Siya kunti dumaw dawat iti dispensa, anak ko. May babao na yun ti kinataok. Gapoy ti gasto nga aramidan ni Sonya nanang. Pasensya kayon. Ngam no saan niya agbaliw ni Sonya. Ang mga no mapilitan ng agaramid itaadang asigurado at di na magustuhan. Barok, agparbang ka kuma. Siyak ti makaambo iti amid nga aramidan kan sakripisyo para iti pamilyam. Diyak lakit di itulok ang madadaal ti estado yung agasawa. Gapulaang iti kasta mapaspasama kita. Isa pa nga asim Barok, agparbang ka kuma. Di ka pa iluyos iti sakit tinakam mo. Gapo iti saan anaing kalintagan nga aramidan itanison niya nga asawam.
Daddy, kapay analiday ka? Ne, saan mata, anak? Di ka naglibak, Daddy. Saan lasak ti makadkadlaw iti kasta ajar mo? Oray ti kapsat ko, madmadlaw na mat. Sana ka naliday, kunakmat. Sigurado ka, Daddy? Wan anak ko. Adala pampanunotag. Ni Mami? Wan. Pampanunotag ngamin, anyan ti kasasaad na itay jabalasiw taaw. Siyempre, adayo tayo kankwana. Sigurado akailiw na tayo mat. Nang runa da kayo iti kapsat mo.